Hürmetli Күгәрсен телестудияһы хезмәткәрләре, һеҙҙең музыкаль ҡотлауҙар программаһы аша 50 йәшлек алтын юбилейын билдәләүсе ҡәҙерле кешебеҙ Ихсанова Зилә Камил ҡыҙын ғүмер байрамы менән ҡотлап, йөрәк түренән сыҡҡан иң изге теләктәребеҙҙе, маҡтау һүҙҙәребеҙҙе еткерәбеҙ дип яҙалар беҙгә юбилярҙың яҡындары. Зилә Камил ҡыҙы Ихсанова 1971 йылдың 2 апрелендә тәбиғәт йәнләнгән мәлдә Йәмле Эйек буйында урынлашҡан Сәлих ауылында Шәмсиә Шәйәхмәт ҡыҙы һәм Камил Ғәлиулла улы Байғазаковтарҙың татыу ғаиләһендә 4-нсе бала булып донъяға килә. Яҡындарының һөйөүен, наҙын тойоп, аҡыллы, зирәк, эшһөйәр ҡыҙ булып үҫә. Урта мәктәптән һуң Өфө элемтә училищеһын уңышлы тамамлап, райондың подгорный элемтә бүлексәһендә уңышлы эш башлай. Ошо йылдарҙа буласаҡ тормош иптәшен Илдус Зәки улын осрата. 1993 йылда гөрләтеп, туй үткәреп, йәш ғаилә яңы тормош башлай. Тиҙ арала эшсән, тырыш йәштәр Дәүләтша ауылында иркен, матур йорт һалып сыға. Тормоштарының йәме булып, өс ҡыҙҙары Динара, Зарина, Илмира донъяға килә. Ел ямғыр тейҙермәй, ҡәҙерләп, һөйөп, яҡшы тәрбиә биреп, етеш тормошта үҫтерҙеләр улар балаларын. Динара ҡыҙҙары Өфө дәүләт авиация техник университетын тамамлап, тормош иптәше Рөстәм менән бөгөнгө көндә Мәсетле районының Оло Ыҡтамаҡ ауылында үҙаллы татыу ғүмер итәләр. Бәләкәй егеттене үҫтерәләр. Зарина ҡыҙҙары Салауат медицина колледжын тамамлап, Мәләүез Үҙәк район дауаханаһында уңышлы эшләп йөрөй. Тормош иптәше Рәүл менән Мәләүез ҡалаһында йәшәйҙәр. Кесе ҡыҙҙары Илмира Башҡорт дәүләт медицина университетының стоматология факультетында белем ала. Ҡәҙерле кешеләребеҙ инде терәп бына инде 27 йылы күптәр өсөн үрнәк булып, мул тормошта йәшәйҙәр. Икеһе лә эшһөйәр, тырыш, ҡулдарынан килмәгән эштәре юҡ уларҙың. Эш мәсьәләһе килеп тыуғанда ла юғалып ҡалмай яҡындарыбыҙ. Үҙҙәренең шәхси эшен асып, күп йылдар күрше-тирә ауыл халҡын аҙыҡ-түлек, көнүҙәк тауарҙар менән тәмин итеп, күп рәхмәт һүҙҙәре ишеттеләр. Әлеге көндә ишле итеп мал тыуар, ҡош-ҡорт үҫтерәләр. Йәй көндәрендә йорт алды күҙҙең яуын алырлыҡ гөл сәскәгә күмелә. Уларҙың ниндәйе генә юҡ. Баҡсаларында бихисап еләк-емеш, йәшелсә үҫә. Оҫта хужабикә төрлө ҡайнатмалар, компоттар, турамалар әҙерләп, барыһын да һыйлай. Ҡунаҡсыл йорт хужаларының һәр ваҡыт ишектәре асыҡ, йөҙҙәре яҡты, табындары мул ризыҡ менән тулы. Аллаға шөкөр. Яратҡан әсәйебеҙ, һөйөклө тормош иптәшем, һеңлебеҙ, апайыбыҙ, балдыҙыбыҙ. Ҡатын ҡыҙға хас булған барлыҡ яҡшы сифаттарҙы үҙенә һыйҙырған изге йөрәгең арыу-талыу белмәһен. Беҙгә күрһәткән яҡты йөҙөң, ихтирамың, иғтибарың өсөн мең рәхмәт. Хоҙай һине һаулыҡтан айырмаһын. Балаларыңдың изгелеген күреп, уларҙан яҡшы ғына хәбәрҙәр ишетеп, ейәндәр һөйөп, туғандарыңдың йылыһын тойоп йәшәргә яҙһын. Артабанда тормош иптәшең Илдус менән оҙаҡ йылдар бәхетле пар булып, барлыҡ донъя рәхәттәрен кисереп, мул тормошта ғүмер итегеҙ. Һау, сәләмәт булығыҙ. Тыуған көнөң, юбилейың менән ысын күңелдән һине ҡотлайбыҙ. Сәләмәтлек, шатлык, ҡыуаныстар, күңел тыныслығы теләйбеҙ. Иң изге теләктәр менән тормош иптәшең Илдус, ҡыҙың Динара, кейәүең Рөстәм, ейәнсәрең Иветта, ҡыҙың Зарина, кейәүең Рәүил, ҡыҙың Илмира, апайың Мәрзиә, еҙнәң Хисмәт, Рәмил ағайың, Рәйлә апайың, Рәмил еҙнәң, Фирүзә апайың, Марсель ҡустың, Гүзәл киленең һәм уларҙың балалары. Дәүләтша, Оло Ыҡтамаҡ, Сәлих, Мәҡсүт ауылдары, Төйөлгән ҡасабаһы, Өфө, Салауат, Мәләүез, Ханты, Мансис ҡалалары. Хөрмәтле Зилә Камил ҡыҙы,
Якындарыгыздың изге теләктәрен моңлы йырга кушып тапшырабыз. Юбилейгыз изге хәбәрҙәр, бәхетле мизгелдәр алып килһен. Күрешеүҙәр, осрашыуҙар